Nabuigo chiria chia mache inyoranga chirangichiga nigo chiriko rwase chire chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati Muigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixa iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi Nabuigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Muigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho mworigereria Hogetembe TV hobutuko bwe 15 na kabere asomotio nyiga okabere mwako yiga bwechiri bubere 25 na gokwandire na gokwarigania SMS yekionga chinsa inye obutuko bware tunyara kubatogo sangana kurigeria ari onsi aenekiwe ase ritukeriga igo kurona nsi asogo tubwaterera kurwa chinsa ninye kurwa sobutaga obugatagati bumucho bosongo ase county ya Kisii bali bonsi bago tubwaterera kurwa sensemo yemitandao ensemo ya Facebook buna Getembe FM ensemo ya YouTube buna Getembe TV ensemo ya TikTok bonsi bali bago tubwaterera kurwa sense ya Kenya ne chinse chonsi chase kwe karansa moike bono mobe na inte wikomo ida tunyara kubatogo sanga onsi ase nchirebo ikirano kuro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kurwa sensemo yumuntu bwimenyerio nabo igo umu director ne Kevin Ongeri kuri studio akabere tugoche kubwata na kwene kyango ikirana iga onsi ase nchirenge karanse kwa bene into wikomo Karibu sana mwancho mworigeria bone kionga chinsa inye togochaka norobotiro goichania kurwa ase skuru ya St Patrick's Mosocho eyo gotoka ase ewadi ya Bugusero bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii asabor ko bere banyara ko babako bwatranigwa no mubasoka no mubebwe para ase chinseme cha soyomo anyara ko bakago siro bogima bwaye abwabo no yonde nigagenda te kurwandira obogima bwaye ase echinyagita abo sase nyagitari ya KTR cha somurikito dipo na sanya nyara ko bakago sanga nabamenyi be chinseme cho abo banyara ko bago turbania na gotenenie mirobero yo bosombi ase pare yonene na kuboria habatendri bonsi boko eneki abuna amachiko nkubwati wara se para ko beke mirobero yo gochiko kiania embasokano ya berege ko neki wasobonga samatuka bwango ase pare nene ya Kisii Kisumu Highway obosombi nigo bwatenena gwetania chinsa ibere
aya maega yaborokirwa babere b'eskuru y'oboroso ya St Patrick's Mosocho konyora omubasukano chingaki oyomo abakagusiri obuguma bwaye abwabwe noyonde kominyokirwa goche sinyagitari ya Kisiti chingande rifaro ase agendrete kurwanirira obugima Renge koro yuki stonge watatu sepi kipigi tulikuwa tumefika sipi gari na renge kwa bateke ya Indomie nero yache akawana babere ngo bateke sedenge speed yakawana babere yo moko instant rero babesaya no mwana abatu miruwe babere tisale ocha koimuke mwana koimuke nenda ko kaobyare kaorere nabone tisale cyabata yani ukonokorera ko nemesa imatinga kiyo abaibori abo barengenekerira ndekenene nigo bono bamuchia oborendi bw'eskuru eywe haso gutatambukia abana asepara anene asekegori geke etwatebe kuga ntubwata abana ntubona abaibori ntubwata abana kinyomba chito tukatebuna St Patrick mbuya gokori tukateba mbuya gokori kinera ngisera esera amigo tukatebu socha nara oro gutamutia abana nduraka tomate socha nara ore tukareta abana bono socho yo biko mahene tanu utamukibana tumana ki ati socho utamukiri abana mukikwendera ko na stop ndwa koranonya igo akiserekali ekurarese ngaki ngeta gotamukiri abana watchman chitokega igachigotamukia abana para shule yote kwa barabara lazima watchman yatamukia abana agayeri berera litindirio kungsanana gati y'abamenyi b'ensemeywe n'abanyanyimbo omwemusie bwe wodi ya Bogusero nigaikirana asaywe chingaki ainana orobotioro. Kwa niaba ya watu wa Bogusero nataka kuomba ya kwamba ni vizuri pia tuhakikishe usalama ya watoto iko sawa. Na ndio tuweze kuhakikisha usalama iko sawa, tumeomba ya kwamba ichukue muda mfupi kabisa tuweze kuwekewa pumps ndio zisuie ile speed ya maroli inakimbia hapo. Jambo la pili tunaomba ya kwamba shule ikiungana na maneno ya education wahakikisha wameweka zile signs za kuonyesha ya kwamba watoto wanafuka hapo. Na mwisho hiyo sasa ninayasema kwa niaba ya shule wahakikisha ya kwamba watoto wakifika lunch time ikuwe ya kwamba kuna yule anafukisha watoto na kuna yule anakaribisha watoto asubuhi wanapoingia shule. Keri abale batenerete sekta y'oburendi imeye sub county ya Kitutu Central omo OCBD no mo DCC nigo baikirana asaywe asokoreta omorembe kinga kibali eira yogochikurwanirira chiamatechi gacha nyorobokongu eli banyole oboene bwabo. Nimesikia yale mlionena na mimi nitashughulika kuwasiliana na watu wa Kenya kusudi tuwe na signboard pale ya children crossing na pia tuwekewe rainbow strips. Kuna mambo mmeongea kwa shule, nafikiria hiyo tuko na wale wanahusika, tutaongea nao tuone vile inashughulikiwa. Tunachunguza maneno hii ili hata aliyeaga aweze pia naye kupata haki. Yes. Kwa sababu tayari ametuacha lakini haki yake mpaka apate. Maana kuna mama, kuna baba, kuna ndugu. Chingaki egekurire gitindi kya bwatukirwe ase epare ya iga kubekerwa chi pumps na boigo chisainijiri chikoro kya ebimanyiririo by'ekisukuru. Uripoteri gataseni kya ukia gatembe kuruiga se skuru ya St Patrick's Mosocho eyere mbarabara ne pare nene ya Kisumu Highway kutoka imeye bunge ya Kitutu chache sauti litaniane nkoro kwa Dipon Asanya. Tugoskabosio mwancho murigeria sorobotironde rogo ichania nigo abarimu kurwase kyombekeri gya Kenya Primary Schools Health Association Capture kurwasorongorega rwagusi banyare koba bagwichandra ogosiria obugima kumunyakero gobwe kyombekya sense ya Kenya Johnson Zioka onyate kobaga kubwatira ni gwasoma basakano mabwe para obotukobo gokera rera sensemo ya Tirifa bakoragwamo no mwarimu we school yoboroso ya 4th Vision Junior School Peter Mangere nigo bono banyare koba bakomukwandra Johnson Zioka sobora ibwaye obya asibono batebire bune kyombekya Capture nigo bagendrete kwenekia ebirero byabo asiba kwanire oburayi bwayo bwabero byagoika ogosira kwaye buna gotumanyo murikito Brian Nyakundi. Balimu abanene ime chiskuru chi primary nigo babeire bagwichanira ogokwa ku mutenriobo ase kiyombe kya Capture
uyu olenge kurukwa Johnson Nzioka ase omubasokano omubebwe para ensemo ya Athi-River obotuko bogokiera rero bakoragu no mwalimu omonene bw'eskuru ya Fort Vision Junior School mwalimu Peter Mang'are nigo atebire buna nyagosira Johnson niga alenge kobakonya mono anene mono ase okoigwa ibirero by'abalimu abanene b'ekisukuru imeyense ya Kenya nigo boigo aboliri onde orachorwe goswa ase ekero gekyo kyogoterera abalimu abanene b'ekisukuru chiprimary kwenekia buna otegereire ebirero by'abalimu abo abanene. Ningependa kupeana rambirambi zangu kwa kinara wetu ambaye amefanya kazi nzuri, Bwana John Nzioka ambaye alikuwa anatusimamia kama shule za kibinafsia na ambaye sasa ametuacha. Kwa hakika tunaomboleza kifo chake kwa sababu ya udhabiti mkubwa ambao alituonyesha katika vitengo vya shule yetu. Na kwa hivyo pia ningependa kupendekeza kwa yule ambaye pia atachukuliwa kwa minajili ya kupeperusha bendera hii ya ulingo wa masomo katika shule za kibinafsia, pia aweze kutuunganisha sisi walimu wote na vile vile aweze kupigania maslahi yetu kama shule za kibinafsia, ili na sisi pia tuwe miongoni mwa wale ambao wanafundisha wanafunzi na kupeana yale ambayo yanahitajika kwa minajili ya ukuaji wa mtoto katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kwa sasa ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zake na vile vile kwa walimu wote katika ulingo huu wa shule zetu za kibinafsia. Asante sana. Ase ensemo yae Tobias Sigudi uyole umwalimu omonene bw'eskuru ya Gekomu uyu boigo olinge omusani oange onyagosira nigo boigo amotogia ase okurwanirira abalimu abanene b'ekisukuru abo ase atoma engora yae gochia ase familia nyagosira na kubolia onde bwensi orachoro goswa ase kero gekyo kia Kepsha kogendereri amaya nyagosira Johnson achagetie. Chairman wetu Brother Nzioki alifariki ajali Athi-River. Tumesema pole na ni huzuni kabisa kumpotesha. Sasa tunaomba Mungu fariji familia yake, amweke mahali pema, apumzike na malaika penye ameenda. Sisi kama Kepsha Fraternity tuko na huzuni, lakini hatuna la kufanya. Tunaomba tu Mungu atupee strength, tumuombeleze mpaka siku ya atashikwa. Otherwise, tunasema pole kwa familia. Najua hata Kepsha Fraternity tutapata kiongozi mwenye atachukua mahali pake. Tunaomba ajaribu apeleke Kepsha mbele, si ati amsimrudishe nyuma. Huyu alikuwa kiongozi mzuri, ametupea direction mzuri, yenye ataingia hiyo kiti hakikishe amefanya vyema kumshinda. Brian Nyakundi, Gatembe TV. Tugusika bosio mwancho morigeria musubati oyomo kurwa ase ward ya Gesima eyogotoka ase bunge Nyaribari Masava ase county ya Kisii ase kigambere kene imeyo mochiokeroka niganyare kobaka gukumirwe gesibo kyo mwaka oyomo gose financial ngikiribu emia yamo kubwatakana nere gotoka nenyasore ase mesokoto gwetania 35 nebere kinga kicho kubwata koko na choko nigo musubati onyara kobaka gwanchira nama mwacha yupo si weke gambero nabono chake gesibo kya iri muri okabuna gotumanyo muri kito Gabriel Nyakundi. Muswati oyomo kurwa ase wodi ya Gesima nigo aikiwa ase kigambiro gekeroka na gosoerwa neri mocho ryo gutwara enyasole mamincha neri chiko yense ya Kenya. Sokoto 37 na 8 ambayo zilikuwa zimepata na pia karatasi za grams 400 zote zenye thamani ya 1940. Ase umuswati oyo anchiranari mocho ryo gutwara enyasole eyo ase kigambiro kya munachera ekina kyo kumubeka ime ase umwaka oyomo amo ni faini y'ekishiringi 1,100 AM. 100,000 shillings in the Portugal finance imprisonment.
nigo boigo musae oyo monere kiwa ase kigambiro nagosoerwa n'erimo chorio gutogekana na marua tanjiri yechirita 53 y'amarua ase ensemo y'agachwa kurengana n'umugambi w'ensemeyo oyo moikia omusayo oyo ase kigambiro na kumuswera n'erimo chorio nigo erera ekigambiro ase umusae oyo akana limocho eryo ekinekyo kegochia kugendera gutegererwa chitariki 20 cy'umutinyi okatano bumwaka oyo 2025 itaendelea tarehe 22 mwezi wa 5. Kingo ripotere getembe kurwa se ikigambiro kia kiroka ninche Nyakonde Gabriel. Tukosikabosio mwancho murigeria soroboti rwamagendro abamenyi bekenyero gya kiendege egegotoka ase ward ya Kemere bunge ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira itkoria lero nigo batwara igikaro kyo gusangeria ebirengerero bya bananchi kubwatekana no murobiri bwo kwagacho wechipara kinya ase county ya Nyamira murobiri kugenderwa na serikali ya county yo okwana chinga kecho omwe-MC wechinseme cyo mheshimiwa James Matinga oyiboigo horomokonjo mo speaker ase bunge ya county ya Nyamira nigarire ira yo gochakwana kebno murobiri oyo no jigo ikirani wa nchirerengia na kwane kyo kwigoro gwechipara kinya ekirache ko bakonya bamenye bechinseme cyo kwegenderia semeroberio yabo yabotambe unagotumanya muri kito Fatgard Gisemba gose ko egenda kando iga omundu abakwerwa agende koti omochando yoyo korete igoko batige parete bune mabwere bune pikoniere abamenyi kurwase kinyoro kya kiendege nigorero bainana ebirengerero byabo igoro yokuigurwa kwipara enya buna enjira eyemo yokoreta oburabu ase kinsemo ekyo Lero tugwate public participation abana inchi muno moruche no baraso bonge naende bancheranire they have welcomed pareye ero sigwe egere bakonye pareye entire yewe tanana egeti una nate bali tangani naende iga keregese ayatuaka kwa no wa identify chipikonchia bege tuna National Land Commission naende obuyetu achinyore chons bona abuno epare gocha gweta round ase omuyega oyo bokoenana ebirengererio ebyo nigo byekiranwa amonomo MC bwe wadi eyo ya Kemera omoske James Matinga abwase abaenekeria bamenyi be wadi eyo bunanigo araje koenekya chipara wetania kilomita 25 nigo kiraje kurimwa nabo igo kubekwa omoromu kilomo MC ni gaire kilomita 25 mbaruete kilomita isano kiricho koigora munabona oga se toigora kilomita yemo ne yemo yabasi to chikoigora lakini asenge njonje ntabwati para nyinge ngo chikoigora yonda ite koigora kilomita ngaibere echichinde isato njiku chimenta ko chasi para chichinde tine chikwa na linsemende tebe chipara chonsi munabona yanyaga chenche ogende charara ochipaka mumuma para ya korwa agape otire makorogo inywa osonya chenche Kemera otire oso entanda so yamone chinde chinga chinda nalo kwana sengenjo amagutana yaito toja ko manage bire kitane byeito gabone ndu yoganda basabenga gi egendo mota kolenda kabicha kolegas bantu mbai bamaguta kurekera kitaime abandere babali bakorozi kare chigari chigocha mo basa gwancho montaire ruo morom iko bina kwiriro morom une para bono akeaniri nonye nigo bagokeire igitambukiro ekyo kya omoske James Matinga ase okubachakiria amagenderero ayo yechipara nagoteba nigo arache kubakonya anene ase okuigura asayo waigure buye pareche kabisa norre mekanga tete kwale ekerego ito mwana osomere nga yao chanegari baka gesheri akoreki agukwani nono musasiro duito bekuga iga anyora asagwetera guchange egari yae kera yabunekire bitonge bire binene mono ndegere egera anyora ubwororo bwo goikekera gukorera kwereria abantu banyasaye boigo imbasaba epare yo echakiwe ase obwango eryo echake gutumika rimorioka ingo sugumo mo isimi gweito atokorere omuna twase beigo so obwango
ebare yerorekane nde diegere etwe obwereri buri bwa bwangu Kurase ensemo yende anene ensemo yobochenu nigo boigo omuske James Matinga anyara kuborigwa kubayegerera abamenyi bensemo eyo anene asemo chari kwagachwa asenyagitari ya Nyangena. Njengoro kwa Patrick Mobegi, General Administrator Nyangena Sub-County Hospital Level 4. Obokongutu bwate yobung emocha dial ko bagaria yal ko raisi na ro to ko request ayebeki kibao mbele agera to yetu ale gari Nyangena agera ko nya abantu baito asoko gachemebere na uburaisi poko rusemebere Nyangena na gochi ebinyoro aho birivietana ne Nyangena hospital. Poigo abamenyi abaiga nigo basemigwa igoro yomuchando bwo gwichurana kwebirengerario byobongo. Tankoro kurud Nyanchama Momanyi, a medical social worker, Nyamira County, Nyangena Hospital. Ekero mwasoira konyore mechando ya health problems emonya mukonyara kwa moko chase chicho state obuna into abanyagitari ba health tonyara ko bago ko bakonya gekora. It needs a lot of counseling. We need to know the root cause ya ebinte byonse nkaibi koruera mochando kikwanyore tukamaya gotwara health problems. Hingo reporter ya Getembe kurwase county ya Nyamira Njefatigad Gisemba. Tukusikabosio mwancho murigari ya soroboti rogo ichania omoro kiwobe University ya Nairobi ase erieta Eric Nyakagwa ariga kurwase kenyoro kia Nyamwere egotoka ensemo ya Kiumbu nigo anyate gosombwana machi ritkurigo ensemo ya Nyakwane gotoke ward ya Kiogore bunge ya Nyaribari chacha county ya Kisii kirairi ngeno musani oye achieta ase chinsemo icho waka chibicha korengana nabatendi be chinsemo icho nigo bagatebanga urocho rurwagucha asomukio obegetwe wokoenekia buna namba chikonya kwa bako nigo nyarte koba kugotaikirana senchirengia igentokirire tababwatani kurwase ensemiria ya Bomet konyara koba bagikirana senseme yo kubwatirana na abantu bari bagokora bagoswa mache imekurwase county ya Kisii asomo biro yonyara koba kugotoka imaragoba ya lero nagotumanyo murikito Lucas Mogaka nani waote bakana inkobora buli tukoligoro ase umumura bwe University ya Nairobi manyekate na ariga kurwase moya Nyamware gotoka asorogongorwa Kiumbu nyatega gocha amono yomwabo ensemeiga ya Nyakwana eliwaka chibicha asekerekega kolende akanyara hotelia na gosoma time asanyatega kubura weka chinga kechiga njena yamo basandore bagoba maito go swim na go dive tatigande tuatemire sana asomo ngwanda yiri tuna maje elinde tomakonya egera na tulika bana no mubere boka lakini yabeire gasye ngwe kyara ntubwati je auction ntubwati akogera twene bo togenda tuikensa aria asa maja muyede wani gatorekera Kenya kwana tokori Eric Nyakagwa ariga togenda teko muriyo gatega kugororocha lakini ntora fauro soka nera kwae kuna togenda teko muriyo soma university ya igaro mwako gatatu lakini egajite mwisho na bana mwana rende sirani yaro kochakaroroche vare kurusi bicha erina riaro beta ko ore change sana wana pente ko muri pakabona lakini tra fauri soko mana fa tigati abali tonya to kwana barugo semega Nyakwana nigo annebanya bagotwerera buna etari ntunde ntangani omonto ko irwo na gusiria ugima bwae kurinde abantu gwetani komi banyari bagusiria amagima bo tira enge buneiga bagocha korra mache annegwa kana chibicha kurinde banyara bakonyanga banyari bagutwekamo cyusigo mwako ori mutinyo nane mu muronde kurwense yamo ya Itumbe bagacha barenge abamura babere nabayisike babere bagacha gutarense me ya seitanya kwana ekera batara bagacha bakanyore mwana mbira bimaite go swim bakarabuna bigo swim buya abande bagacha batanga ati atura none Kenya gatura kane bicha atirongira astia yamo bana bagwetoroche nera karigwa ngasi kuina 5 agacha gotokire bigacha igwanene fanya bakubolia eserikali county ya Kisii inyare kumukia egetambukiro gyo kwene kibuna inkonyara bari bakurwa obokonyi obanne buranya bakubakonya asokonyora omubere kumwa kiwoyega yanu nyare tugaho cyayiga asili tukoligoro kurinde akanyaraga usiria obugima bwaye nigwanene fanya bakubolia eserikali inyare kumukia egetambukiro gyo kwene kibuna inkoligi bare abarendi barabere asorogongoro iga iligokanya abantu abayiga bagocha asenseme ya Nyakwana gwa kontimbu na kweligerelia na kwegokelia amachaiga
kurinde banyara bakonyora nga banyara bagotereria ase nchira yobotutukanu na gosoa ase kereke game ndumuna abanyakenyoro ebitambukira mono twa tekiri gocha tore wakati wowote no nyendo chega igatwara tara tubusaigo ndire tokonyora abantu bari roja abange to minyoki lakini nato minyoki mbali koiwa bado naende nabo bakoirorera goja aya maso muna bona baki abeire gatende ke abe to monta gwete roja gakwa bono mbali kora roga na wiki ya mai wiki ko bwati ko sine ya kaberega kwanyora naende basoire goja abua asi chinza chamambia kurinde imbaranya bakonyeka kubwatikana ingankelinga nigo maitu wa kontimbura kini babwati bintu bisaine byogoswa amachi mebuna auction elya ne kunyara bakumwekera na kumotolia kubwatikana amune familia ye nigo babwateli rienda linne mono ase watanyara bagutokwanira wekira bonaiga nigo anene chidaifa ente kubeka omukyobo bokwane kibuna banyara bakurusia omubero yiga ase nseme yiga kurinde wekira bonaiga imbaranyara bakonyora naiko ripoti ya egeta seni kyagetembe kuroiga ase nsemo ya nyakwana igotoka ime county ya Kisii ebunge ne ya Nyaribari chache kuna Butambe Irene Lucas Mugaka Mwancho murigeria sorbo tironde rugo ichania nigo musacho ya mwe miaka igatwa serieta Lucas Okiki Mayunga anyara ko bakago toka ga sireti hobi mabua emambia Riamo chania ensemo ya bumure tabake bunge South Mugirango se county ga ya Kisii ase chinchira chobo tutukano kurengana no muchifu we ono akagaira umuka koyo akagaira goitwa bosegwitirwa nsemo ao na korento na ase chinseme cyase bagikire ebikore biga na kuboria sector y'uburinde nyarko bage kubeka emeroberio yo kubanekeria abana inchi y'uburinde Samaria tanko protos mugunde nicho mu chief area yinga area yakora kubusina location na esa location yase mu birotoka ora se kwalega macha ya termente nige kora kubombule sub location na boy gone file chini yakora kukioroi nanyora maenenga omonto mu biro yorero chini mu manyete no mwana bye kenyoro gaiga na gaiga se kwarere na oyo mo barweto bone mase machine ye kwarebekire so ninto twastukire korro mu biro yorero gaiga roche lakini enchera okorerekana talingani gachitaka wororo ni ngenge ngachita gaitirwa sigete akalentwa yetangoro kwana kwa Ambrose igaise kenyore kemenya tene gya kyoro libombule edwabo kama mbibia twaenda jigasi chito twikansa tatu gatwe buchikulu twabo lingie gikia baire batatebi mondo tokire bochaini andake igotwiwa ndata na ya nduka twaminyoka goja buna twacha twamanyora macha ya ini yetankoro kwa mugwasio gake omo menyindo gaiga kyoro libombule amaine na bero gokumio konene gatwabe to gosirie kigorikerege na mono gwetira mangana yaiga muna umugaka isamo kakwana yoboso inyumba yani gose gutwara bakungu babanyene etabie yi abasaye barabaye twarira so bonge eyiye kogara maybe asomo nyena kale akagekigwa usoko kagera muno mugaka orisamo kakwana enerinya buto ugo kagera na kugo kagera andu mongwano na ite turogorogari ngo yo no gatatu itirwe asoko kagera konge muno kuna anda somo ngino ibago kwana ngumbu ga busaye Mwancho murigere wikiragwo no tokoira umutumoko mokeigo ase studio ya kabere toskare nkorana tore na mange ase ensemeria ya kabere Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chi gauge emerongetato asama
amabati aria yechigeche 25 mbabwate tile provels aria a oriental elegantal versatile gross na buigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na roman jinko na buigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na buigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi buigo ebyo okunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchanye warrant na buigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom buigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Mwancho murigeria karibu sana naenda sense mega ya kabiri kionga chinsa nyobo tukobwarero ngwa mona soko gendra gusangana intwe abana togosuka bosio asoroboti ruwabene ejuma ko baro kwariga nigwa no murikiti Lontiri ni ganyara ko bakago sanga no muga Dennis Kebaso Orina kurwa se kenyoro kya Mosocho Kayole kegotoka se ebunge kitutu chache North County ya Kisii unyatoko bakago tara hesabari ya na kurwa se orgongorega rwagusi oikaso mochoria o Nairobi bune nchire mwego chikoria basamaria baya abo barachigosira masomo na koleta chi machine chekerero gokonya ase ogogorinda amagima ase enseme igo mwaka bweri bwaya mochimikianda ne tato nainye asanyari ko bagako erre sabari ya na makongo ko bakago etera chinga kichogo ikirania sabari yuna gotomanya senchira yobo ikirano muri kito Daniel Lontiri Eikiga asoroboti ruwabene nkurwa se kenyero kya Mosocho ekigotoka Kayole imeye wodi ya Munyerero ase kaunti ya Kisii igoro yubugima bumugaka Dennis Kebaso Orina w'imyaka 53 no yomo umugaka Kebaso ni garinge umubusi y'umutangani ase imyaka mikoro kubwatoke gasi agakorera ime y'umucyo Mombasa akaire nanka na kubwatekana no moyoye bugwancha na kulia gokonya abantu asichinsemo ao agatara na maguru hasa matukata na tato kurwa gusi gwikaso mocho Nairobi ikiamwirite komanyekana hasomoke bukoligia abasamaria baya abo barasire chiskuru ase county ya Kisii omokia hata yabuna no gusugumwa kurwa senkoro na tali unanigarenge kobetererigwa ngachogru banyakero bwo skuru Mosocho PG primary school bas egaike ngaki bana batake gusiria old system echiche new system standard 7 year erwo H8 na form 6 year wo H form 4 bakorero akamakuru bakaruchi condition ministry ya education bakateba school wenda yonsi etabwa atibirasi bibere permanent classrooms na bisho mo headmaster de deputy yae na staff room tekoegwo na kono togo kora tonyore karangire banya komite bana na kitogo kora bon tugaga chebinte biganiri bono muntu ko biege ntukuru asomondo komo Afrika mutangani okuru Moses Haemba omuluya kurubushia tukwagunga ochaki na magura kurubushia paka Nairobi agusangire kibesa chukwaga chenere ebirasi bine binateba oyo ariko boira yo kire Nairobi ngateba na nchoro ngatebi komiti yana nchoro ne rule
na ichentare na magoro sangi dikibese to chukwa gachire iga ekorete kurigia gukonywa guisania ibitabu byo gusoma asa barukiwa ase skuru ya Mosocho iye gotoka ase ward ya Munyerero igitambukiro kiagokeretwe na bange ono dishia kamikurwa kando asire sponsorship forms obisiaye agante ibono na kyura digia abantu well wishers bago pledge to ikwegwesa go pledge ekarugwa kodire kwara ligunga kwa kodire radio na TV chibese cyamanya utumbu cha account yeskuru to ikwegwesa ngakorabo kamakuru ende nkaba flagged off kitali kitin koinira orongo mutinyo sita 1984 kamanya gutara rende ngaika Nairobi ntaracha gutara nkara ita chi company na bantu bago sponsor bagpueru uri intobia yebyo sipi ogende pakokore amayo chotomo chibese ko cheskuru ngakora rende karona nyore tishwe station ridi kare chabiri 280,000 kando bitabu kando bono kagenda ngataimo smagando bono na akanga chitariki gete kagenda chitariki ekyo 1984 abantu bagasoka kubonse pikurudisi bagacha isiko ngabomo kubwa bagasoka bano bakurigire umuntu umwana oyo nayo byakagenda namagoro abantu bali kwa mangaseti bakunya kombori kwa nyomire mukao moyale na kyosomete nkibone kyagere to gutara igongo tara chikwa gache skuru yane new system ya chitira nchinya gache bira nkonya abantu ekenyero kyane basome sasawa nkagenda nda matuka atana atatongo ika Nairobi katimuke wiki nkuriye bintu byanshi abo hoteli bosa birio serikali cyakane ngakora ngaja ngagache birashi byaganeri nkabyagacha no birabona ebitabu bwana basomira abantu banyori babere ki professor ase taro nigo aligetie abasamaria abo bakonyete asogo changia chibese cyo kugura machine yo kubwenia oburere bwenkora asinye gitalie nene ya Kenyatta ikiatebuna itarengera isi goisania elia kabere na ndabono okugani gokarua se ministry ya health Kenyatta National Hospital netegete kugoro burwe machine yoko ringoli burwere bwenkoro nora bakarua ngonde bwensi erue ato chibese inkerua na ndi kagenda Kenyatta inkeru na ninda getekotara aba yetali bale ngo bakakumia munya getali ole ngo ole kwa professor na bwana nera gakumia kwa rusie nota ngutaranda bas chibese ngakora na baro bakando search form nkairu musina alengo ku Dr. Gata ringe direct ngakiyo Kenyatta National Hospital umugushi Dr. Naftal Agata naro ngakora bo basi naro kama ko ngiro pisi nyayo house no bo na ni pisi ya mimi mketie bandera uko flag off fast leg nkaru Nairobi Thika Murang'a Karatina Nyeri na Rumoru Nanyuki ngaika Nairobi first leg ngakora haya katumbuke wiki bwana Kenyatta bagante bwana karatumbuke wiki na ndi kamenya chaka kuru Kenyatta naenda paka Busia Kenyatta anoro na kinachaka bwana Kenyatta aigo muntu flagged off for second leg ne director ya kito bona gato ruro Naftal ochiro mukamba kuru Paulo Mweke nera ka flag off mbraga ko babune suguku abantu mbasoki ukuru nyomba yona abe ministengi ba ndo kuerora asense mwende umurugwe nigakwanira amakunwa iterete chingaki chechitaro cyumugaka ubu yabo igo bwagokeretwe n'abanyakenyoro nije nabona ari gwejanda ngana kiagendo utiga bana asemirime abatigete ase sukuru batali sukuru kulende primary barenge nabo twari ko nagwechanda ngana kiagenda igara gosunjira kulende nabari goika tuigoikire buya kera kolete twaja kanyoro kolire gakobe tuneka ne committee sukuru ujusonga gachigo kwanjirwa agende ngolende serikali ya muruete nyuma paka gaika bwisarenge gochi na kuri toro genda rwaye tugateba mbia mono nasaye nanda akamwira ni agaika nka uya
atanyorete bokongundi njengo bolia serikali nete komo lika buna nera manyikane bune sucha yakorete mirimo ya serikali abana esukuru nera manyikane gusalikiru mwana usakonyu bokonyu bonde una nonyo tarete kurigia gukonya oteba tarakonyeka ere weko monyene konyora nonyene biegwa nonye no komanyekane buna na korete ayonsi uburia serikali komonyora asomo changoye na kwelinya kukonya orogongo rwa gusi bono rendo korameka kwane nkoringa tinyo tufaide ndo yonshi asamatara ya onsi abire nonyene ndururu tinye iringa ebeka mano nonyene skuru yenye muso changa dero ya ntebetinde watemire ibirashi okwagacha mbiagacha tu ne bitabu 40 mbange tro yene ndururu timete na kiama ono onkomiti Kenyatta tanga tino yene ndururu erene fa ya ngete inkoire nera gocha seita wiki iki gocha lituko ne chingaki une chalero ekirina indinda kwaliganiri robot rwa bene ngurubo diregete sene kyagetembe kurega se kaunche kisi eritrene nguruko Daniel Ontiri biamono murikito Daniel Ontiri no robot rwa se ichira yobo ikirano mwancho murigeria no gusaba kwaninga kwanyara ko bago kwemanya ayagendreira se litukeri ga se ichira yobo ikirano na boigongwa kirembu yamana sokwira chinga kichago gusanga na intonoto ikiro mwali onchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori na ronkonya kurwa sense moyo mono rekorende tutarakora gote mbeo omurubiri wa hapo vipi hakoretu asore na resama miyenda 001 tumira nanda sem nyasaye kawancha tuarubut kobya na wigo gendra go tuaruburigirio bya bimurubiri ya gendrete ya Getembe TV Mara ibese William Ruto na chora deputy governor ense ya Kenya Moisonde kanga kiagoruko ese kajawa mai to yengo asaba na rulo deputy governor ya chora Moisonde nga kiagoruko njenga shawa njema ite unobo choni boko nyolenga ege ntonge yekoro kuna photosynthesis wachakire komera somo beri nga kiora akore bona abo njetume tuna kinda ko enda yoreche angenso yagere gokonya kangoya wewe hata maombi ya father yezi kubali alafu egatia kisi na Nairobi nere rangi na Kenya sengisi kisi nere rangi na Kenya God have mercy upon us ege nton kero tokoro kanga marehemu na hayati tofauti chero egatia marehemu na hayati marehemu ero ko na hayati arbono somo arbono marehemu ero rachire hayati ero no tofauti ntobwate hayati na marehemu tofauti kero Como que moja ali no ya moja tanero de moja ege ndokene na ta tengo boli ege ndongero tokoro kanga hayati na marehemu tofauti kero hayati na marehemu ndo kweli baba What are you saying? What is he saying? ni bano kwete kati aba hayati nero kwete marehemu nero kweli muka abwata abana bane ayembarengo bwata nje muka na abwata batano afu ege ntokene na tengo boli neki bono gwachire nyagitari kwamanyire ko ikanya gitari ko gwapimiru kwamanyire batarunga bono ayigo recha hivi negative ndio nakore nchege ndona kore nsegote uninde boiro igona aliya mario ali nyo mange kabisa What are you saying? What are you saying? What is this? Monyorenga onyakana ngore hivi negative ndio nakore getangani aya goikanja ke kwerengereri gosenkie gena kore nyore no inkochaga gwesi oli ko nyira ko kuno ni senkumi ke omwali gwese ono ikire aliwachire nyakitari otebuna ayego ogore HIV negative nkiro nchige tike tangani rakore tike tangani feel free ore mbo goita ebiranga bigo goita korabe ro kuya wesibi nande nakomanya wero alafu bono gwachira ali nyitari nyitari ya mawote mu yakabino riga ngo bwate HIV negative nkiro rakore wo nchige tangani rakore akanda nyembwate HIV negative okumanya nsina biri gukore mantine ege ndongero tokoro kanga step mother
Koro chaninki. Step mara. Ya no de ya no mukungu orio kabere. Step mara no mukungu kabere. Orio kabere bam. Alright. No matento bote first step tanga ne ya kabere. Ya no orio nyemira anye mete mukungu motanga. Step 1. Step 1. No mukungu kabere step 2. Nare toko kan step mother. Step mother. Bana ka kabere bam. Women are representative of wananchi. Taruga igabuna kwa korega siga. Aende nyumba mwino. Mwao. Wanyorenga mamu mino nere madaindo ya mukao ngakiora korose. Aye ndugu yangu tata ngase bona bwena basuko fe ndiyo rengo buinze. Bono raruga igabuna kwa uremeremo. Ogenda mwao onyorenga mamu mino nere korera ya mamu mukao ngakiora korega ki. I don't know what you are. Ngwanya kumanya pi. Kwa mwenyerenga mamu mino. Nere korera ya mamu mukao ngakiora korega. Karya mama no mundu. Sungurtan. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo choteberia kende gensi uraganie bagoteberia company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyari kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asiligo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno okoganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate